Amek ara tɛeqleḍ lebɣi n Sidi Ṛebbi? Di Tira Iqedsen, anda i d-yenna Sidi Ṛebbi ur xeddem ara? Yelha. Tebɣam ad teẓrem lebɣi n Sidi Ṛebbi? Yerna aṭas n lɣaci ur nebɣi ara ad ẓren lebɣi n Sidi Ṛebbi. Tebɣam ad teẓrem d acu i s-yetteɛjaben i Sidi Ṛebbi? Bulus yenna-d di tebṛat tamezwarut i Tiṣalunik, 4, taṣeddart 1 ar 3: Ɣer taggara, ay atmaten, imi tlemdem sɣur-neɣ amek i ilaq ad telḥum yernu ad tɛeǧbem i Ṛebbi, swaswa am wakken i ilaq ad telḥum. Mačči d ayen ifazen? Bulus yenna-d: Atan nniɣ-awen-d amek i ilaq ad telḥum i wakken ad tɛeǧbem i Ṛebbi. Yernu aql-iken ad txeddmem ayagi yakan. Waw! Ikemmel Bulus yenna-d: I wakken ad tennernim akteṛ. Teẓram d acu n lewṣayat i wen-d-nefka sɣur Ssid Yasuɛ. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli deg tanaya-agi neɣ l'autorité-agi tekka-d nnig n l'ONU. D tagi akk i d tanaya meqqren i wen-d-nefka sɣur Ssid Yasuɛ. D acu-tent lewṣayat-agi i wen-d-nefka? Ayen yebɣa Yillu, mačči yezmer lḥal, neɣ ahat, ayen yebɣa Yillu d leqdasa-nwen. Ad texḍum i lɛar. Tebɣam ad teẓrem d acu i s-yetteɛjaben i Sidi Ṛebbi? D mi ara texḍuḍ i lɛar. Teẓram d acu d lebɣi n Sidi Ṛebbi? D akken ad texḍum i lɛar. Ɣef wayagi ara ɣ-d-iqqar Sidi Ṛebbi: Ḥemmleɣ-k. Ayagi lmeɛna-s, bɣiɣ ad ḥarbeɣ fell-ak, u ad d-nubeɣ i lmeḥwaǧat-ik. Ɣef wayagi, rǧu. Twalam acḥal yelha Ṛebbi-nneɣ?